Харцахьа оагӀув я шоана, нийса оагӀув яц шоана, ишколе кӀаьнки йиӀиги хьакхарта доагӀа да. Хьовдал жугташ чубелла тийша болх ба уж, кхалнах, маӀа нах мишта хьал хьакхашта боахаш ба бусалба наха. МаӀа наха юхе дӀаоттаде хьожаш хиннаяц кхалсаг вайнаьха къаман юкъе иман дилла лаьтта. Метр, 2 метр юкъе расстояни йоацаш, кхалсага юхе хьаэттача маӀача сага урс чалт хоаеш хиннай пехкашта кӀал. Шоага вархьаш хиннад из. 5 шу даьннача хана, 6 шу даьннача хана денз царна 17 шу даллалца цхьан парта тӀа ягӀа болаш ба кӀаьнки йиӀиги хьакхашта хургба. Бокъо яц, хьарам да шоана кӀаьнки йиӀиги цхьан парта тӀа доагӀа. Родителаш дӀа а баха, возмущаться деш хӀама да шоана боагӀа болаш хуле ишколе. Дийша саг-м дӀа а ваха, амар-нахьи дича йисте воал, имам-м ший могаш тайпара моттиг доазур йисте воал, из моттиг хӀама хайнгахь. Амма бакъда, хӀара дас-даьс са кӀаьнкаца йиӀиг ма хоае, са йиӀигца кӀаьнк ма хоаве ала декхар да шоана. Из а тийша белхаш доакъошта юкъера дакъа да шоана. Цига ца алар, кхалнахага хӀама дӀадалар оагӀошта юкъера оагӀув шоана ца лу.